David Odung lo da elomunit ocalo lo Nalugai, ŋes da ebala ebe ekadakada kopekwana ŋes da edoikinit mama da ejaas ikepuak, ido akiro nu ikamanara kede ejautene lo da adekis nepe kede esomero lo Nalugai, ŋes da erai konye kopekwana lo da eridakinit ejautene cut. Aimonyo ne ejai so ne, ejai so ekadakada, tirai so da ituŋa lu apugan anu Nalugai. Naarai iji itukoni iarei nupolo idukoino so sek ibala eriŋa ejai Kumi. Do kopana, iteja iboŋu ka Bukedea, mam ibore edis kere niŋarakit so ane, mam so ijeni. Isobari, marakitai so Bugisu, konye ebe marakisai so aibo. Naarai so kirijanakina ilai lo Bukedea. Ijaikin adekis da ane. Do bo adekis da, ijaikit anasi narebun, adekis meribor adekak, meribor ituŋa. Nesi kadakada okwe apugan, iŋarakina yesi luo Bukedea, emunaara cut. Emoŋot Emoŋ Julius, lo da erai chairman LC1 oseli lo Lasai, ŋes da ebala ebe kopekwana ejaatar kesi, nepe kede ejautene lo da eninikinoi, ido da eomit ebe kwape da ejaatar kesi oikor lo edistrict aloko Sironko nepe kede Mbale, ŋes da einakinit edistrict epalonit kesi do. Etusubusa apugan na Bukedea bala ijai do sa awasia na akwap, kwape ijar sio omo eikor kede Mugisu. Naarai iboŋo ja aireror irotin da ikulepek irotin. Erai emotoka ejiyeye, etepit edou, abeit erai ituŋa ibironor ice bilbilas, konye tama ja atam ŋaŋar akiro kwape chairperson o town council. Dumu jo lo town council da, ebakasi ebe o akiro nu iyaŋanar so da Bukedea, o district, idarikis ber, toni bo do wori. Richard Opio lo da elomunit oseli lo Lasai ŋes da ebala ebe atiokisio nu akipi, ŋes da mam cut erai da lo kopekwana ejokojokot da edistrict ŋes da esit bala esukokinit akekanin ama da ejaa kesi. Olasai ejaa kide population lo epol, konye emamete kide esources lo akipi. Erai ejaa alosit amairon, like amairon ata aŋon akany, aomera akipi, ate erai ne ere eukot. Erai ejaa alemun akipi ŋina, opupi jo teni bere epasan, epasit ituŋa. Obuni ani ece iniŋosiait, kapa bere arai aroŋo da one of akoŋu na atutubeta na, ijaa kide esomero lo. Esomero lo, oponi kole ejai planning o council ebe etamatar agasia ne ecoloni aŋun, aŋun emotoka ekonai, amatar. Konye idare program ŋun otemu, mam epote aikonai, ainepu. Stephen Okurut lo da eyait nu da asioman, ŋes da ebala ebe akiro nu ekadakada lo da apiai kama da ejai district, ŋes da einakinit ace kirosin nu ikamanara keda itojokar asioman erai da nu eninik. Buda so eijanakin ituŋa kere kotoma Bukedea eirian, do nu adaŋ alimokin yesi anu ecoloni, akoto atemar bon ebe elosi office like, office la isisia aboliasio aitodolikin ŋun. Ejukat Gabriel Karapenge Egereger lo da erai chairman LC3 Koŋuŋa Town Council, ŋes da ecamunit obala da ebe kadakada teni lo ijaanakine ŋes da edoikinit iketuŋa. Iboro lu epedori town council, arai council lo town council, etutete budget kosi aitemonokin. Konye kane ejai ituŋa lu ocalo, eomitos bala ti kere epedori Koŋuŋa town council aitodolikin. Mary Akol na da erai LC5 o district alo Bukedea, ŋes da esialamikinit eroŋete loko Teso Anti-Corruption Coalition, nepe kede eŋarenone lo da edistrict alu da epote ibumakinos osote da anyaraun aurianet na da acamakinere ituŋa aitamtam akec atiokisio. Iwuta aanyun kape district, aanyun isoma kacut erekites icolonin, naarai icolonin nu agear kolo esoma eoŋ nu saf 1, nesi ibokitor icolonin nu, nesi idukitor teachers quarters, keda adukena ŋun blocks ŋun iarei. Ikoto aanyun bon ebe eponani, eoŋ kapototo ne district. Ijai kede programs nu icolonin, ajeni eoŋ bon ebe ilosi kwana abokikin ibere icolonin Nalugai, eroko idwe eboŋun osomero. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Bukedea District.